Joto aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu ha no phaiyong mma mpha je hing tongnai rao no skangther rao kauma saphi ou. Tini ang phai ye berai tongphaimo khe Kalajari yagmo se, West Kalajari, bo khe chini Bru resettlement khemo zaga kta se. Boro wo nouhthai 290 nouhha taoh wo jora kaphai ha. Bodei khe ye nouhhuh tang ye taoh wo ong ye tong ou. Bo khe West Kalajari, bo jang khe Gondasora ni ching phaimo lama, jang khe ba le Omorpur khaoh bai, Korbouh khaoh bai thanngmo lama hing ye khna ou. Taoh wo chung nuh ou bo para, joma wo nouh 291 taoh wo kaha hing ye khna ou. Boro wo bo yakgu thaoh wo phainai rao le, nouh 100 tui ta thaoh ya. Brao khe taoh wo jora wo first installment bo hah ya khou, talha thaoh si ya brao phaimo mai ya khou khe ong ye tong ou. Taoh wo nai ni le di bo, bodei khe je first installment mainai rao skang thaoh saisi 90 mainai rao khe, bodei khe ye raisalai ye tong ha. Kalajari para se. Ongphai ye bo khe Gomati district song thanng ha. Taoh wo pho first installment mang hah ye second installment rao hah ya khou hing ye khupor mai ou. Bodei khe dormitory khe ye tangpai ye tong ou. Taoh wo jora wo khokchoi mo le first installment se waiha ma rang maimo mang ye wainoi ma mai ya khou, abo dei khe nouhhuh tanglai mi ya. Bo khe para bodei khe tong ou, para toisa toisa khe ye, haphung haphung khe ye jan jan bodei khe ye saidoi khe ye ong ye tong ou. Bo khe lama ktor. Obo hathái nuhsamo khe, obo khe Tausihha moi yagmo se, obo gbang chálai ya bo para nare sahka khe, Tausihha moi yagmo hathái moi, Jampui dei khe nouhbar le betha tongthao no. Bodei khe ye mphang ni raisalai ye tong ou taoh wo. Lama, obo khe tola ni lama, bo khe sahka ni lama. Bodei khe ye nouh tang ye, lai thanai yo brao phai ye tini jora bo suh jora khe ye nouhhuh ongsa ha. Khe mphang ni sroh no ong ye tong ou taoh wo jora le. Matang le kroi khou, building raisanai le kroi, bodei khe mphang ni first installment theka hama mang, rang mai ramung bai ye nouhkhong rao tre tre rao thahmai ya kho hing ye khna ou. First installment mang maimo bai ye. Dei khe jang pho par ha. Jang khaoh bai. Adang khe nouhkhong la ye, yamchi le dumai ya kho no hing sna bodei khe ye. Bo khe West Kalajari yo chini Bru ni para kta hingmo se bo khe dormitory. Tai samo bo hathái ksom khe naima khe, Tausihha moi yagmo ni tola wo se bo khe. Tongthao ou betha. Ni nouh le mtui phi? Aro wo le brekhe ma tongphai ba? Tong, ar no tongthoma no ha le, boro ba. Toi ho le kho de khokchoi? Toi waiha waiha sasu le kho le khokchoi ou. Ani wainoi rao phai ou, waiha khe waiha rao ong ou. Baoh phehmo de, hoih hing yagmo de? Baoh phehmo. Toi baoh phehmo rao khe. Hing khe bo ni nouh bo suh chouh raisa maimo le rang le, rang kroi de emne raisa paimai khon de, brekhe ong klái no? Rang kroi khon baoh tangmai ya se. Theka hama le mai ha de? Theka hama le mai ha. Theka noima le mphuh mai nai hing rao sa ya? Theka noima bo April ni riyat gir do no stao nai hing le sa le sa ou. Hing khe mphang waphang tini manoi khunoi bo ting laoh peh naima rao le kho de khokchoi phi? Khokchoi yo, mai le maithao ou ting rao le. Sisa rang tong khe abo le paila mai ou. Buktui ye thanng thanng paila nai klái? Abo paila ma zaga khe Omorpur rao wo, hing khe Dala bazar wo paila mai ou. Bo le tanki song ya na le? Emne tui snuh song phi tha le khe. Bo supply tui phaimo de klái, gari baoh phaimo na le? Samai ya kho. Samai ya kho jepho. Jang par haphung dikhi ya. Keha pho nouhkhong le hlamai ya kho. Wak being pho bu mainai bang ya nung tong ou. Tai samo first installment mang tong khe ba ne. Rang phutphah khe ya ni. Lai thanai Kanchanpur wo misil rao pho no khelai ha, bodei ma rao rang phutphah hatman hing ye, are pho tini jora wo le, ha ri ye ri ya khe nung ye tong kho. Bodei khe lama line line khe ye. Wai tiang ou bo lama rkung rkung nouh tangnai klái ou. Baoh peh mo nungnai ne tangnai mani hing ye. Arpho tang ya khonsi ne. Bodei khe ye. Theka theka khe ye, line line khe nouh tangnaima. Khe ti ong ta ong jora wo khe. Khe. O bo nouh, upo nung himo le local para song ha ne? Local para. Current thongla rao pho no sung le sung ha. Bo current thongla ba nrao souhphai khe de klái. Phai tong ne current ne? Current le phai ou. Current phai ou, saha phai khe sal satham phai ya khe ye. Phaimo chaya loss rao khe taoh jora ong ye tong ou, khnang phuh le ja ha phaikhaoh ya dong thanng samai ya. Taoh raisa dei mon jora wo pho se bodei khe ye current thongla tong ou, abo se phaimo hamya. Tui pho no ri yagmo gothe ya khong ye tong taoh jora le nang ba rikhaoh ya dong khaoh thanng no le samai ya taoh no ri ya naima nang tongmo somoi yo no choungmo dei khe ri ya ong tong sing khe. Bodei khe ye mphang ni sroh raisalaipai ye tong ou, ro le keha pho building ni raisa mai nai le, nuh ya nung tong ou. Khasnam para, Bandarima rao tre tre rao le building pho no sa le tong ha, arpho ro khe kroi tong tong ou. Bo khe dormitory pho ha, office pho ha, se ha ne, office pho ha, dormitory pho ha bo khe. Bo khe tui Sintex. Bo ba maisong thai de klái. Pasal de. O, je brouh sung sung chá phai man ha le boro le. Ar de. Ar no khe. Solar plate, Sintex rao. Bodei khe ye tongpai ou. Dormitory. Kojang nouhsing yo hahsing berai nai phinai na. Bodei khe tongpai ou. Jan jan samung tongpai ma. Boro pho current le tong ou, bulb. Khe fan le kroi klái ou ro pho. Bo khe office. Bo khe West Kalajhari ni parakta no hai chini parakta ni office. Se ong ha khrah khe nuhphi ou. Tini computer rao, printer joto suh pho. Khrah khe office khe ye, samung homung. O, SDM present mo de? Bo pho ne? Computer. Mo khe mondri haphung. Kalajhari ni mondri. Mo para manang ni mondri sing sna. Mo dei khe hathái klom wo mondri tang ye tong ou. Nrao le rangmai naima dolo de bo? Ching le second wo phainaima bo. Second wo phainaima ne? Rang de mai ha? Mai ya kho chung le. Joma phaimo bsa tui baluh lai khamo? Chung phaimo emne nuhkha taha tira kaha na. Mphuh mai nai hing ye sa ya? Bo taoh wo second installment mai nai rao bai dol no mai nai hing sa le sam le. Brao da khe da nai hing sa ou chini. Khe nouhthai rao no le baoh ha de phi? Nouhthai rao le mai paimo no ha, arphuh wai ya kho na. Khe taoh le buktui tong ye chápai nung paiphi tong ha la? Aro dormo tori nouh pho no tong ye chápai tongphi ra kho. Khe rang bu baoh ya kho, muhan bu baoh ya kho khe emne mangna baohmo chá ye tong ra pai ma na ne? Mangna baohmo no chá tong ra kho. Nang nouh tanmani tui hingsa rao su sokho tong kau ha na. Juga sao tongmo no kau ha. Bo Kalajari le brekhe ma tongphi tong, tongthao yag, tongthao ya dong yag, brekhe ma tongphi boro le? Nini le khe tongthaoma khe no ma tongphi ra tong le taoh wo jora wo le. Kalajari, una bodei khe mphang phla brung brung khe rarung pai tong kho je pho. Boro pho khnang phuh le tongthao thanai hima choung ou. Current le hahphaipai ha ro pho. Aini samo taoh le. Dormitory bo khe. Bodei khe gari bai khe tui baoh baoh tui phi bo taoh wo jora le. Nang para cham nang phuh le tuisa no ma souhpai nai. Taoh wo jora le jemon raja kchoha khe khete kho. Tui gari bai khe baoh baoh ye. Tui na para hathái je pho. Para dalam sing sna. Taoh wo no sa tong ou, bo hathái ksom khe tai phuh samo. Tausi ha mung song ha bo khe ake mma-mpha poto kho kanangmo. Khathang thing yo. Jang tola pho lama. Jang jang nouh. Ong le khe ba sumai ya khe ba ya. Bo se chibroi. Bo se sadi khaoh tha. Bo video record tongmo se. Bo jang par ha. Jang pho lama tola. Tha tongthao, thai ha thai. Jang line tola par ha pherao bi ye line tola ha na bo khe. Phai ye khe yagra pherao phi debra. Bo jang par ha. Tangmaimo song ha bo. West Kalajari Bru Settlement Project ong ha na bo khe Gomati. Amarpur. Bo jang line baikhlai le mai ya hing khna, bo jang khaoh bai le emne nouh tangpai tong se jang line sahka khouhma. Bo line ni yagra. Bo jang bo dogan hlah hlah mo khaoh khe ma tang ya bo jang khe. Je bo jang line sahka. Ong ha na. Bo uanouh rao le bo le emne pa sala pai tongpai ram se. Bo jang khaoh le ma tong ya bo jang le. Re sok sini. Bodei khe pa sala pai ye, bo khe para thaohma jang line sahka khouh bai khe settlement.